Castillo FC vs Deportivo Hidalgo. Primer tiempo. Castillo FC. Deportivo Hidalgo. ¡Portero! ¡Portero! Venga, no la agarre. ¡Jueguen! Vamos a movernos, güey, vamos a movernos. Ganamos ahí. Mira, mira. Igual, pintor. La saca que le sigue. A ver qué tiene. ¡Dami! ¡Mayo! Buena quita. ¡Vivo, pa! Hay que dejarnos a la jugada. Javier Hernández. Dale, güey. Julio. ¿Qué es esquina? Buenas salidas, cubre acá. Ahí,
Elian. Atrás, Julio. Pega. Pega. Ya pega, Ramiro. Bueno. ¡Juegue! ¡Juegue! Dale, vamos, güey, tienes que ver todo, güey. ¡Otro balón! Elian Silva. Elías. Cambio, pues. Elian. Cambio. ¡Hágalo! ¡Va a haber cambio! Permíteme el cambio. Jugador, nombre. René Monterrubio. ¿Estás adentro del campo? Dale. Estoy pegando el balón. Ponlo abajo. Ponlo ahí abajo. Te dice. Hasta que pite. ¿Listo, portero? Estorba acá. Tú en medio, tú, flaco. Acá, Acá. Este es tuyo, güey. Cabrón, estamos con uno, güey.
Vean un pinche jugador. Cada quien un jugador. Bueno, maestro, todo. Oye, sale. No, la tocó, güey. No, te rebota para allá, por eso va. Mira. ¡Jueguen! ¡Jueguen! Vamos, cabrón, vamos, cabrón. ¡Estoy contando! Es que vamos rápido, güey. Vamos ganando nada. Más fácil. Al portero, dale, Julio. Brandon. Carlos Barrón. Carlos Barrón. Vamos a darle, güey, vamos a darle. ¡Juegue! En opciones, güey, en opciones. Sí. Vamos a ver. Listo, ya jugó. Llevan 3 faltas. Venga, aquí donde estoy. Distancia.
No, venga. Nada. Juegue. Te está tocando, te está tocando, te está tocando. Ahí no. Paradito. Ahí no puede. ¿Pero qué me cae? ¡Puta madre, güey! ¡Defiéndelo aquí, güey! Dale calma, por favor, dale calma. Es que están los ahí con él. Mira. Mira, cambia. Engórrame. Los dos, Hágalo. Va a haber cambio. Voy a poner la distancia mientras. Que hacen el cambio. Hasta que pite. Acomódalo, portero. No, güey, vente. Hasta que yo pite. ¿Listo, portero? Izquierda. Tú, no te lo miedo. Bueno. ¡Esquina! Fabián. Sí. Nombre. Javier Hernández. ¡Hágalo! Vamos, 5-2. ¡Juegue!
Tira.